Jadi, apo perbedaan awak jo makhluk lain? Awak kan samo dijadikan Tuhan dari tanah nyo. Sagalo makhluk iduik nan dijadikan Tuhan samo asa, saudara. Api, aia, angin, tanah, samo je. Jawi tu lo asa. Jawi tantu dek urang siko jawi. Tu baduo jawi tantu dek awak. Ah, samo jo awak tu nyeh. Iyo, caliak apo indak? Jawi tu punyo samiak lo, punyo basir lo, punyo kalam lo, punyo kudarek lo, punyo iradek lo, punyo samo jo awak, punyo hayaik lo. Punyo ilmu lo, eh. Ado ilmu tu iyo je. Tapi apo nan mambedakan awak jo liau? Liau tu santiang lo, Bapak Ibu. Jawi ko dipikia-pikia santiang lo pado urang. Nyo ndak ado nan batagak ciek alah ado doh. Ini kalau ado padi ko ni makan aja. Mau makan padi urang. Oh, Tuhan punyo sado. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif TBS. Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Yang samo-samo kito muliakan para guru-guru kito yang berhadir. Pertamo, kakak ambo Ungku Haji Ungku Mudo Tasril. Beliau ini adalah kakak ambo di surau di Talonda, berjaso kepada kami. Selanjutnya, yang guru-guru yang hadir pada malam kini. Selanjutnya, yang menghormati mamak-mamak, sabanyak menghormati para pengurus pembangunan Masajik Pinjuran Tujuah Pakandangan. Selanjutnya menghormati ka bapak-bapak basarato ibu-ibu, mandeh-mandeh, bundo kanduang, umumnyo seluruh kito yang berhadir, kaum muslimin dan muslimat yang telah dirahmati oleh Allah. Partamo dan utamo sakali, marilah basamo-samo malam kini kito basyukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan karunia yang telah diberikan kapado kito nan basamo. Untuk itu, Bapak Ibu, mari basamo-samo kito mangucapkan syukur, alhamdulillahirabbil, dan bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitu Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabagaimano yang kito katahui, bahwa kito lah masapakati wirid sakali sabulan satiok ari Kamih di awal bulan. Apabila kini awal bulan, ari Kamis tanggal 3 September, dengan izin Allah, kito ambo caliak cukup rami walaupun ujan jak. Kalau di Kota Pariaman ujan jak siang tadi, Pak. Kalau siko mungkin jak magarik ajo ujan. Oleh karena itu, kito sampaikan sebuah ayat Al-Quranul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Urang Mulan ko nyabuik Tuhan tu, Tuhen, yo. Ambo mangaji kan jo buku Kaliulaan, mano ko buku Kali Amir. Kali Amir tu mangaji si Julian tu. Kato Allah dalam Al-Quran, sasungguahnyo urang-urang nan lai iyo bana, iyo bana baiman, nan sabana, adolah nan partamo sakali apabilo dibaco atau didanga namo Allah, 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 tadanga dek, wajilat qulubuhum, bergetar hatinyo. Itu nan partamo kato. Nan kaduo, apabilo dibaco ayat Allah, wa iza tuliyat alaihim, apabilo dibacokan urang atau inyo bana mambaco ayat Allah, zadathum imana, bertambah keimanan dan keyakinannyo kapado Allah. Duo. Nan katigo, wa ala rabbihim yatawakkal, dan nyo berserah diri lahia jo batin kabake Tuhan. Bapak Ibu kaum muslimin, kaji kito ado duo, tigo malam ini. Nan partamo sakali, persoalan iman. Kalau iman manuruik rukun iman, sapa kandangan e baiman juo. Manga sakandangan ko sa-Kabupaten Padang Pariaman e, se-Sumatera Barat e, 99% beriman. Iman kapado Allah, iman itu nyo. Picayo ka malaikat, picayo itu nyo. Picayo kapado kitab, picayo itu nyo. Picayo ka nabi, picayo ka hari kiamaik, picayo ka nan baiak, ka nan buruak datang dari la ilaha. Picayo juo urang tu nyo, Pak, kalau kadar dari sekadar rukun iman nan anam. Tapi kalau bergetar hati bilo Allah disabuik, mako bapiliah urang e. Tarutamo sakali urang nan lai tantu di Tuhan. Kalau ndak tantu dek awak Tuhan, gatik tagak aja lah urang tu. Abang kamu sagi satuju, abang je lah, inyo ndak ka tibo ka surau, indak. Mangae ka surau. Lah mamakiak-makiak bila, lah bila. Nyo langsuang aja. Nyo bakoa di lapau. Hayya 'alas shalah. Tadanga bae ko sakuliliang sajo, mano tadanga? Apolagi Isa. Nyo sadiakan lasuah bana cuki no. Cuki bana ko, ha. Taruihlah. Ini kaum muslimin yang mulia, perbedaan itu. Orang kalau kenal jo Allah, tadanga dinyo namo Allah, pasti. Mano ko Buya manyabuik, kalau lai tantu di Tuhan, kok ndak ka tibo nai di musajik kecek Buya, sangkung-kurang e, sadiang bampok tu, urang abang lapeh ka ateh koa. Ah, tunggu sabanta, urang abang dilapeh ni dulu. Abang ko urang. Iyo tu tando tu jo, caliak soko jo, kalau ado urang bakoa, ado di kadai Ungku Mudo Sidai di ateh koa. Ungku Haji ko ado kadai yang di ateh, ado urang bakoa. Ah, jan ko, ya. Ah, abang ampia musajik, wak. Ah, caliak jo, barampek e main. Azan urang musajik jam 7 lah. Ah, nan mano lapeh. Ah, urang abang lapeh ka ateh koa tu. Ah, tu lai baiman saketek tu. Ah, beko. Lah sudah urang bakoa, ulang, ulang, ulang lah liak. Ko indak taruih nyo, indak ado sangini Allah, tasangkuik Allah. Ini perbedaan orang yang mengenal Allah dengan orang yang tidak kenal dengan Allah. Kalau di Pakandangan, ado ka diago, Bapak Ibu, sabiah hebat tasawuf urang siko, Bapak Ibu. Kadang-kadang dek talampau tinggi tasawuf, ndak namuah sumbayang aja. Ungku Kuniang tu sumbayang jo alun kaji lai tu doh, kecek e. Tu baa nyo jo, ha, sumbayang siko je nyo, ha. Malanguah je saketek lah. Alah Tuhan lah sabananyo takana tu mangko, kecek e. Payah gilo. Ambo ndak suai, Bapak Ibu. Kami bapuluah tahun ngaji surau, lun ado Buya maaja sakali alah sumbayang mandanguih tu je dah. Nyo mandanguih dah. Ha, urang ndak ka surau jo, manga surau, nah, sumbayang siko. Ha, leh. Ha, lah, lah. Ndak tantu dah, paham, paham. ode bapanggang kini ko. Inyo ndak ajan ka surau lai, inyo ndak ajan barjamaah, inyo ndak amuah zikir, inyo mangana je. Kecek Buya dulu buliah lo mangana tu nye, pi kana je sado e. Nan ndak awak bini tu kana je bini tu lapeh je. Ari kini apo ke? Ah, patang Kamih ko kan sunnah awak. Ah, awak nan ndak. Jadi sabuik lo sunnah manga-manga. Awak kalah paham itu ye. Ah, di patang Kamih ko kana je bini. Ha, ndak usah pulang ke lai. Ha, tu lalok je batua sene. Ha, tu alah je tu. Ha, urang kiro-kiro tu mah. Iko kacau, Bapak Ibu. Iko doso nan paliang barek di urang tasawuf. Inyo ndak amuah ka tagak lai, inyo ndak amuah ka basajik lai. Asa boy toko kaji talampau tinggi bana. Anu ndak sumbayang dah. Ah, kau sumbayang jumpu tu, alun kaji tu dah. Tu baa ni, ha, siko. Zai samato-mato. Tu baa kok litak, kok zai samato-mato, baa kok litak gayang. Mau dah kayak jo bawang dah jo. Iyo, kalau iyo awak amuah lo kaji model kan lasuah lo tu, ndak sumbayang, ndak puaso, ndak bajakat, ndak naiak haji, amuah lo kaji model itu. Tapi ini Bapak Ibu kaum muslimin dan sanak ambo jamaah masjid yang hadir malam kini, bahwa awak di dunia ko indak salamo itu. Kalau iko bantuak e urang manjaga tujuan, ndak ka lamo e. Mak lo umua mak, Mak? 23 lah. 23 ka rumah lo, ado cilik. 63, Mak. Nah, lah saumua Nabi. Ndak lamo e ko dah. Ko maaf-maaf je ko. Abang lah, abang ndak lamo e ko. Abang lah, abang lah. 23 lo. 23 lo, buliah jadi samo lah, ya. Ah, ini Bapak Ibu, kalau lai takana sanak ibu-ibu ambo, apak-apak, uda-uda, ajo-ajo, kok lai takana di awak, iduik ka batuka jo mati, lai takana di awak, dunia ka batuka jo akhirat, karajolah syariat. Syariat itu, Bapak Ibu, tando baagamo. Ah, tando urang Islam, nampaknyo sumbayang. Kato Rasulullah, "Man aqamaha faqad aqamad din, wa man tarakaha faqad hadamad din." Sia nan nampak nan lai sumbayang, berarti beragama. Barang siapo nan indak sumbayang, kecek Nabi, itu indak beragama. Jadi, apo perbedaan awak jo kaluak lain? Awak kan samo dijadikan Tuhan dari tanah nyo. Sagalo makhluk kaluak iduik nan dijadikan Tuhan samo asa sajo. Api, aia, angin, tanah, samo je. Jawi tu lo asa. Jawi tantu di siko jawi. Tu baduo jawi tantu dek awak. Ah, samo jo awak tu nye. Iyo, caliak apo indak? Jawi tu punyo samiak lo, punyo basir lo, punyo kalam lo, punyo kudarek lo, punyo iradek lo, punyo samo jo awak, punyo hayek lo, punyo ilmu lo. Ado ilmu tu iyo je. Tapi apo nan mambedakan awak jo liau? Liau tu santiang lo, Bapak Ibu. Jawi ko dipikia-pikia santiang lo pado urang. Nyo ndak ado nan batagak ciek alah ado. Ini kalau ado padi ko ni makan e nye. Baa makan padi urang? Ko Tuhan punyo sado e ko. Kadang ado urang nan maninggu model tu. Samo jo jawi tu model. Harato urang lah harato e, sapadan dianjak e, punyo urang punyo e, bini urang. Ah, jan dibubuek tu. Musibah tu, Bapak Ibu, dapek kutuak Allah, kutuak Muhammad, kutuak Bagindo Rasulullah. Apo mambedakan? Maaf, Bapak Ibu, kok gak kareh ke beko lah, ka sudah beko, ambo minta maaf. Jadi, tolong mangaji lagi jam 10 ado, Pak. Jam 2 je mah bunuah lo. Awak kalau ngaji ko sajam tu lagi jam 2 leh. Yo, tu namanya galak-galak aja dia. Nah, Bapak Ibu yang menghormati. Di perbedaan kito dengan makhluk lain tu, Pak, di sumbayang tu lah. Nampak beda awak jo manusia, jo mukhaluak lain di sumbayang. Asa lain nan lain daripado manusia dak sukuak ko sumbayang. Kok ndak disuruah dek Tuhan sumbayang, lo jawi ka politik tu dek aja. Pi baa kok ndak disuruah dek Tuhan ko sumbayang? Alasannyo ciek tu dek, Pak, karano inyo indak urang. ka bangi, beko baa. Baa. Kalau nak tu lah. Ambo kan sanak kamanakan urang siko nyo, baik. Ambo, bapak ibu, memang lahia di Tiku. Suku ambo Koto. Ado urang Koto gak sorang je kati sabanyak tu. Iyo. Iyo. Kalau ayah ambo suku e Guci. Ha, berarti ambo anak urang Guci. Kalau di Tiku, Guci tu ado urang ku, di Tiku namo e Piliang namo. Siko Guci. Kalau urang rumah ambo suku e Sakumbang. Ado suku urang Sakumbang siko? Lai juo ye. Ha, jadi kalau ayah ambo tu anak urang Tanjuang. Berarti kito badunsanak je sado e ko je dunsanak. Kalau Koto, sapusukuan jo. Kalau Piliang, sapusukuan jo ayah. Kalau Tanjuang, sapusukuan jo ayah ambo dek ayah ambo. Kalau Sikumbang, sapusukuan jo urang rumah ambo. Kalau Caniago, Penyalai, kawan dek ayah ambo tu. Kalau itu boleh ke mana? Itu boleh lagi, Pak. Iyo. Nah, jadi kok ka bangi jo berang, beko kito etong sudah mangaji. Nan jaleh ambo kini manyampaian, perbedaan awak jo liau ko, selain daripado manusia, perbedaannyo awak manusia, Bapak Ibu, yo, diagiah tugas suci dek Allah. Sabananyo kalau awak tahu sumbayang tu lah suah, Bapak Ibu. Indah iduik awak, ado aturan, jago pagi, zuhur badanga, sore istirahat, magrib solat, malam ka lalok solat. Indah iduik manusia yang solat. Urang yang ndak sumbayang tu mangko iduik susah. Caliaklah, Pak, banyak pitih e, tinggi pangkek e, ancak bini e, banyak anak e. Tapi iduik e susah, mato e ndak amuah lalok. "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Barang siapo nan berpaling daripado Allah, daripado Quran, daripado mangko, iduik e susah taruih. Kalau awak, Ibu, piliah iduik susah, nak apo sanang? Atau baduonyo susah, nak sanang? Kalau sanang, karajoan perintah Allah. Urang nan indak sumbayang tu, Bapak Ibu, sabananyo indak buliah iduik di ateh dunia ko, dek e doh. Tapi baa lai nyo tangka. Kadang inyo lo nan lobo pado awak, makan aja sambuah pado awak. Iyo, kadang heran lo awak deh. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, makan cangok pado awak. Alo lah, urang e. Kalau dipikir-pikir, emang iyo heran lo awak deh, Bapak. Alah, urang e. Nah, jadi Bapak Ibu yang hormati, kalau orang kenal dengan Allah, iza zukira wajilat qulubuhum, bilo disabuik namo Allah, bagetar hati. Siapa dia? Yaitu orang-orang yang lai kenal dengan Allah dan maikuik suruah mantian tagak la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Nah, bukti kenal dengan Allah adolah nampak mangarajoan parentah Allah. Sabananyo, maoh-maoh dunsanak, urang nan paliang ino di ateh dunia ko, ko maoh ambo sagadang e. Urang nan paliang ino di ateh dunia ko, urang nan indak amuah sumbayang. Kecek Tuhen, kecek Tuhan lo baliak. Tuhan. Kecek Tuhen ko lah suah lo baliak. Urang mulaan sanang lo, dio nyebut Tuhen tu. Tuhan. Kecek Allah dalam Al-Quran, "Laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am, bal hum adall." Tu kareh bana ayat tu, Pak. Kecek Tuhan, sungguahnyo Aku panuah dan Aku padekan narako Jahanam itu dengan manusia dan jin. Siapa dia? Yang lai diagiah dek Tuhan hati, tapi hati e ndak pernah dipagunonyo mangana Allah. Baa dunsanak ambo ni ado awak bahati? Tu takuik nak awak, lai awak bahati? Awak lo diagiah pulo ni. Lai bara ati awak nduak? Bara ati awak? Duo, ma ciek? Mati uni ciek duo. Nan partamo hati sanubari, nan kaduo hati nura, atau hati ketek jo hati gadang. Nyo lai bahati, tapi ndak dipagunonyo hati ko untuak mangana Allah. Tu, nan kaduonyo lai punyo mato, sarugo yang diridhoi oleh la ilaha. Ulaika kal an'am. Ko ayat nan barek, Bapak Ibu. Mereka ini sama dengan binatang ternak, bal hum adal, bahkan mereka labiah hino daripado binatang itu. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Ko Bapak Ibu. Ado juo tu. Oh. Ado aciak ko tibo, eh. Aciak ko wakil bupati ka jadi bupati macam mana? Nyo wakil bupati ka jadi bupati. Dipiliah tanggal 9 Desember nanti, tanggal 10 lah tantu lah manang. Awak sumbarang aja manang tu, aja aciak manang tibo. Yo, bana tibo ciek, eh. Patang awak acara rumah ndak tibo, eh, dah. Aduh. Awak lah, awak panggilan ciek patang. Alhamdulillah, selamat datang Bapak Sutribo sebagai Wakil Bupati Padang Pariaman yang tidak asing lagi bagi kito dari Pakandangan. Mudah-mudahan berkat doa basamo, putiak bisa manjadi buah, gabak bisa jadi ujan, bisa jadi bupati. Amin ya rabbal. Amin. Maaf, Bapak Ibu, nak tanya, cuma mau ingek-ingek je tadi. Baik, di mana? Kalau kabannya tak lama lah, saudara. Panggil lah urang, tapi main ingek-ingek, ah. Ado buya nyabuik tu. Pado mamparapuak kabau urang, ancak mamparapuak kabau awak. Pado mamiliah urang lain, ancak mamiliah urang awak, kan bakato. Aciak ko kan santri dulu ko, pakiah lo gaek dulu nyo ko. Ndak ado gaek urang ebek, urang pakiah. Kalau baralo lah ka gadang ati nak, kalau pakiah jadi bupati nak. Pakiah parang preman bupati pakiah, kan layak lo namo awak ni. Ha, jadi main Bapak Ibu. Mudah-mudahan Bapak Ibu. Lah, jadi kini kito kambali baliak. Jadi persoalan masalah kito sabagai manusia, kito sabagai insan, kito manusia, di ma talatak kemuliaan awak tu? Talatak di mangarajoan parentah Allah. Kalau ndak amuah mangarajoan parentah Allah, tu mah kecek Tuhan, labiah hino daripado ternak tadi lai. Ado sakali sejarah ko Buya mancarito dulu, mungkin siko pernah carito Buya. Ado dulu, Bapak Ibu, ko zaman dulu carito, Pak. Carito dulu. Ado namonyo di kampuang Jawa tu, namonyo Mak Kengkeang. Tantu ado Mak Kengkeang? Nan tu ado siko Mak Kengkeang? Apo? Anjiang. Ha. Anjiang urang baganang, tantu ado Mak Kengkeang, eh. Mak Kengkeang ko sakali tu sanak, dulu dapua urang kan dapua kayu, eh. Ha, dek lapa takaca domang tarabo namo, eh. Mak Kengkeang ko masuak ka dapua urang. Kiro e malang dapek tulak, mujua dapek digayia, urang ko sudah mamipih lado, ndak takana manungkuik batu lado lo. Ditolong e dek Mak Kengkeang tadi mambasuah jo lidah e. Duo kali jilek, balaso bunyi. Syau, syau. Ah, nampak dek urang punyo rumah, diambiak e tungkahan, tantu dengan siko tungkahan. Apo tungkahan ko, Dek? Galuak apo lo? Galuak tungkahan. Galuak. Bali tikai je tungkahan jo galuak, Dek. Ayo tampek duduak mukua kambiak. Kini ndak ado rumah awak ampak, boleh deh. Kini awak lah pakai garek anu ye. Kasi kuku eh. Diambiak tungkahan tu dek apak, dilangkang ni tibo di pinggang anjiang tu. Ndak tangguang pakai keang, keang, eh. Bunyi urang badikia bunyi. Ado urang mamfitnah, urang badikia bunyi anjiang mangengkeang, amai paja tu den bunuah paja tu. Urang mandikia Nabi dikecek ni bunyi anjiang mangengkeang, ancak nah dek kengkeang anjiang tu. Ah, balantuang tibo di siko, ndak tangguang pakiak e Mak Kengkeang, tibo di bawah anu, di bawah batuang. Eh, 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 eh. Ah, sajak manu tu, mangengkeang tu, tibo babi. Assalamualaikum, Jiang. Waalaikum loi. Dek awang, Jiang. Malang den, Bi. Nyo mah pakai duo leko. Dek a malang e, Wak. Cubo pikia diang, Bi. Duo jilek baru diang. Duo jilek batu lado tu den jilek baru diang. A tungkahan di langkangan dari urang tu. Ah, takilia pinggang. Aduh. Kama ka ibu baruik ko. Baa ko di langkang e? Iyo, ade lapa masuak ka dapua e. Kalau batu lado tatilantang je, den jilek, duo kali jilek baru bi. Alah tibo sakali tungkahan di pinggang den. Yo malang den jadi anjiang. Ulun malang nang lai tu, anjiang. Tuang dek mancilok tu, anjiang. Kalau ndak mancilok ang, elok-elok jan tingga di manusia tu, sayang manusia kiamat. Sayang urang diagiah makan ang bagai. Kok ang dek mancilok tu, yo dilangkang e pungguang ang dek urang. Ndak nyo cilok dah, ndak? Ndak, kato anjiang. Tapi malang jo den pado ang linjiang. Baa malang e, Bi? Kalau aden dek ang sakali-sakali lalu di labuah nan golong di pasa nan rami dek ang, sasapakandang aden basorak mancaliak. Lalu den basorak urang sado urang. Jo waang-waang sato manyalak nak. Iyo lo ye, kecek iyo lo, kecek iyo lo, kecek iyo lo ye. Patang sakai akai baburu ndak waang nan basigayuang di bubuah nan tu. Iyo eh. Ha, tu dah ino den pado lai nampak je urang yang lah bakaja urang banyak. Ha, tapi ingek weh, anjiang, ado mukasuik Tuhan nan labiah ino pado kito baduo. Ado. Anjiang tu lah cakap nyakik mandangan tu. Ado mukasuik Tuhan nan ino pado kito baduo ni, tapi ado. Siapa dia? Manusia. Eh. Siapa namanya? Manusia nan lamak, makannyo lamak, lah baju supreme yang ampok, istrinyo cantik, pitih banyak, pangkek tinggi, inyo dihormati, tapi inyo ndak sumbayang limo kali sahari. Kecek Tuhan dek anjiang labiah ino pado awak nang. Oh. Sanang bana ati ambo. Dalam hikayah ini, Bapak Ibu, diambil dari ayat yang tadi, bahwa manusia tu lebih ino daripada binatang ternak, bilo nyo ndak manyambah Allah Subhanahu. Ini tu sanak yang hadir tu bantuak manusia, kalau ndak manyambah Allah, labiah ino daripada binatang. Hati-hati tu sanak, awak ndak lamo dek dunia ko lai doh. Kalau iko bantuak urang pakandangan, maaf, ndak dulu, pado Tuhan, ndak ka lamo lai doh. Ajo lah, bara lah, 50 ah. Lah 60 lah, lah atur, ndak ka lah mati deh. Maaf, Bang, baalih bagak deh. Ha? Lah 60 lah umua lah. Lah labiah lah leh. Amak lah bara, Mak? Lah 65. 23 lah. Jadi ampun lai lo sakali. Lah tuo 23 umua cewek lah kacau. Kalau lain umua awak satuih jo, lah pakai 60, tingga 40 je. 40 tu lah lamo doh, cuma 5 tahun dulu. 40 tingga, tahun, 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 39 tahun dari 40, bara tingga lai duo? Satahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan, minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu, ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam, nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Saminik, tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang mandeh-mandeh ka ibo. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu anda. Jan cubo-cubo mati lo, Pak. Kini kan ado urang sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati, eh. Mati lo, eh. Apa ini? Ndak pernah ka masajik, ndak ado pai bawirid, ndak ado solat, puasa tidak ada. Inyo nan dulu mati. Ko namoe barangkek kosong kapa dunsanak yang hadir, marabbuka jaleh ndak ka tajawab nanti tu. Ko lah diasiang pertanyaan limo, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Lah ado ditanyo-tanyo urang kini ka awak tu. Lah 70, lah 60, baru lah ado urang batanyo ka awak sakali lah ibu tu. Ko sampurna awak ni, baranak kini ko, anak tanyo tu. Tanyo ni, ma rabbuka, ndak ada. Tanyo ni, di ma tingga ko, lah bara urang anak, bini bara, bini ciek tu je, Pak. Bukan sumbang je, Pak. Oh, samo jo cukuik ciek tu, yo. Ambo nasib boy lo kan. Bupati Padang Pariaman Sikumbang Sukun. Wali kota Padang Pariaman, wali kota Pariaman Sikumbang Sukun dulu. Kini ko si Jen ko harus berapa? Jen ko harus tahu kan? Apa yang lain? Apa yang lain tu cakap orang? Iyo, wakil bupati Sikumbang lo sabuah. Ka jadi bupati, kok jadi bupati aja lah. Lah awak jadi bupati. Tu ado mamak rumah jadi bupati tu, apo takana awak aja deh. Ditiru tu tangan nanti. Payah nak mancari ciak, kalau tak ditiru tu tangan dia. Stempel tu, apo yo itu? Payah. Mulai pun modalnya. Wah, yo, cubo nanti kalau nak sosobok, jadi bupati nak sosobok, ditiru tu tangan dia. Ha? Apo gue saudara, eh? Aneh, awak ni. Awak ni kan buat aja, awak ni tuan semangat, eh. Masa? Eh, lo mana sih Bapak Ibu, ya? Alah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, hati-hati kalau sabanta lai kito ka pulang, kito ka pulang kampuang, kampuang awak dari Pakandang ko dulu, kampuang awak dari Pakandang ko dulu, Pak. Ndak di Padang Pariaman ko kampuang awak doh, ndak di Sumatera Barat ko doh, ndak di Indonesia ko doh, ndak di dunia ko doh, kampuang awak lah di akhirat. Baa lai picayo awak ko indak? Awak ragu, Pak, baa lai picayo awak? Kalau lai picayo, Bapak Ibu siap-siap pulang kampuang ko kecek urang Minang, bajalan babuah kaki, malenggang babuah tangan. Ndak picayo, caliak, pulang dunsanak awak dari Jakarta, Bapak Ibu, apo dibawa oleh-oleh pulang? Odol apo? Odol ko gosok gigi. Dodol. Kalau pulang dunsanak awak dari Medan, a dibawa, eh? Salak. Kalau pulang dari Pekanbaru sanak awak, a dibawa, eh? Nanek. Kalau pulang dari Padang, a dibawa? Kalau pulang di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang apo? Sumbarang lamang ni. Ya, lamang apo? Amal. Wasiat jadi. Apo awak ka pulang dek, Pak? Ndak lamo lai, Pak. Tabilo-bilo awak ka pulang, kullu nafsin za'iqatul maut, pokok itu. Seluruh yang bernyawa pasti mati. Kito pasti pulang. Kalau ambo tanyo, tamasuak diri ambo kini, mungkin samo jo awak juo. Alah cukuik amal ka dibawa pulang. Ha, kan ado tu, eh? Kalau mati ko, Bapak Ibu, syarat duo nyo. Nan partamo amal saliah, nan kaduo abihan doso. Badoso di ateh dunia ko buliah nyo. Awak badoso ko buliah. Nan indak buliah manga? Nan indak buliah mambawo doso mati. Ngek Bapak Ibu, badoso di ateh dunia buliah ko? Buliah. Nan indak buliah manga? Nan indak buliah mambawo doso di Pakandang ko doso urang ampek, Pak. Kalau di Piaman tigo doso je, Pak. Beda. Kalau di Kota Pariaman doso urang tigo je. Tapi kalau siko ampek tarang namo doso. Pernah dulu buya manyabuik patang Salasa sapatang pecok. Doso manusia ko sarolah ampek. Nan partamo sakali, doso tubuah. Lian awak batubuah. Tuan lian awak batubuah. Oleh itu apo tacengang di macam ni? Jalan nampak. Mau. Mau je macam ni awak. Anda jadi aku gambar lah dosa ibu pasal dia dalam. Oh, YouTube bukan besok YouTube acara pun sorry maksudnya tu kupas di dalam YouTube kok. YouTube merek Muhammad Arif TBS. Tapi jangan lupa subscribe, like, ala ke, like, subscribe, like, and share. Buka YouTube Muhammad Arif TBS. TBS itu Tuanku Bandaro Sati, itu TBS namanya. Kalau ingin awak caliak cocok, kok nak bangun-bangun, macam, ah, ini channel dia tadi, macam tu, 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 kan. Emang boleh caliak lah. Lah, urang maliak, kalau ka maningga ko, apian doso. Doso ampek. Nan partamo, doso tubuah. A namo doso tubuah tu ko? Pa date pa, siak date siak, pa. Tu nan partamo. Nan kaduo, doso nyawa. Doso nyawa tu namonyo sin bawa si, ra ya bawa riak, si. Nan katigo, doso hati. Doso hati tu namonyo mim dapan mu, nun date na, pa ya bawa piak, muna. Nan kaampek, doso sir ati parabani. Nan badoso e, za bawa zin, da ya bawa diak, zindiak. tambah jo ko, bangih bia ko. Lah, doso nan ampek ko wajib diabihan sabalun mati, sanak. Bilo je mati jadinyo. Tapi doso ko lah abih nek ko. Tapi kalau ado jo doso ko jan dicucubo lo mati. Mati ko ndak bisa dicucubo doh, Mak. Cubo mati jok lo tu iduik liak ndak ado. Jadi tu, Mak. Den cubo mati ko den baso. Ndak bisa. Mati mano mati jo, maningga mano maningga jo. Ah, abihan nan partamo nan buah, nan diabihan. Doso tubuah. Nan dikato doso tubuah, pasiah. Nan dikecek pasiah, tahu lai bakarajoan. Bara banyak dipakandang urang pasiah lagi tu. Nyo tahu nyo, tapi namo karajo nyo. Sapakandangan e tahu urang baso sumbayang ko wajib, Pak. Yakin ambo tu. Nyo tahu sumbayang wajib, nyo tahu puaso wajib, nyo tahu bazakaik wajib. Lah malimpah-limpah arato. Lah labiah satuih ameh galeh. Ndak ado tadanga bazakaik sakali alah. Ah, dapek dek Tuhan dipanggang e kadai. Tuhan Allah ko ganjia lo caro e, Pak. Namo lah zakaik ndak lah den panggang gaji Tuhan habih saronyo. Kok ndak balantak anak abih pitih 200 juta. Kok ndak ilang oto. Kok ndak tibo panyakik seteru. Alah, bagaji ungku bagi. Alah, alah, kau je taruih lah, mano nak buah dado je leh. Ah. Pitih banyak. Ah, kecek bini. Baa jo lai ko jo. Baa. Ah, nak ka mano lo, cek lah. Iyo, kalau lah manapuak-napuak dado tu, iyo, baa. Di ma kampuang ko Tanjuang Baringin, antah lah. Kau Tanjuang Baringin di ma kau nak? Ma tak ado. Iyo, siko ah. Buya ambo nan rumah lah mah, Buya Angku Sidi Sarbaini. Ah, nan urang Tanjuang Baringin tu mah. Ungku Panjang Barangan, cek Tanjuang Baringin tu mah. Ha, nyo kan Tanjuang Baringin pulang. Di pasan ka malaikat dek. Ah, kaba mintuo. Mailah, ha, mancaliak lah, mai tamang ko ha, dek a, namo e ko, baolah pulang. Ah, tibo ka malaikat dek. Ah, dibawa e mamak e tu pulang. Baolah pulang, nak talok dek mangajuan mamak on tagah ko doh. Ndak takana dek doh nak mambuek anu mak. Laki e tu tu, mambali oto, laki e, mambali ladang, laki e, mambuek rumah batingkek, laki e alah sateru. Ha, di pasaran e kumaha. Kuilah pulang lah, indak baguno dek bantuo dek tu. Ah, lah buka balik. Dek, sateru, apak jan dek, tatutuik pintu dalam sarugo dek. Wakatu pitih banyak, pangkek tinggi, badan sanang, ha, aja. Yo nan banyak ni mah aja. Bangkik lah ni ajo-ajo ni. Alah mulai sakik, batuka jo inyo we. Kama juo e tu. Manggadak rumah e, mati tembak patuih tu. Mangalah namo e kek laki. Iyo laki lah tuo, ndak ado dapek calah lai, ndak manalok calah lai. CPT ndak ado, sagalo macam ndak ado. Kecek Buya dulu ado urang dikirinan e jo padati pulang. Ado padati di muko rumah tu, urang mambuek kasiak. Padati tu lah panuah. Kiro e urang tukang padati ko ka lapau minun. Ah, diangkek e laki tu jo anak e, ditanam e ka ateh kasiak padati tu. Alah. Anok e lah jo siko, ko padati ko ka kampuang ajo ko mah. Alah, tatanam je gaek di ateh padati. Egek-egek. Lah tibo di Tanjuang Waringin, ko di lima-lima kampuang lah, ko di Pakamba, kan. Ah, urang mambukak anu padati tu mancogok kasiak. Ah, baitam, baitam, iyo, kato lah. La ilaha illallah, nasib urang laki-laki. Ngek-ngek urang laki-laki. Cak ambo kecek samo-samo ambo laki-laki lo ko. Ha, cak caliak-caliak nah kini dulu. Kalau ka takah tu nye model e ancak kini lambuian. Iyo, kalau kaitu modelnyo, baru pitih awak lah takurang, baru awak lah tasakik, baru awak lah tak punya penghasilan, ah, caliak lah lain di awaknyo, ancak kini lambuian. Pado awak marasai lah tuo nanti dikini ajo padati pulang. Alah sakik tu, iyo bayo-bayo e. Ah, jo, yo ancak bunyi e. Kalau di biliak aje jo lalok ko tibo kamanakan ajo si Desi dari mudiak, ndak ka mungkin e ka biliak mintuo e doh. Kok di lua aje jo lalok li baa. Awak dah sakik nyadi. Tinggal, Pak. Tibo di lua, tiok jam main Mbappe, tiok jam je maangkuik laki ko ka dapua ka sungai. Apa pangan tu kalau pangan ai? Oh, jo, kok balah ko baa nyo jo. Bilo awak kalau tiok jam manganyungai ajo je. Yo manganyungai ko tu ko maangkuik ka sungai, nak manganyungai. Lain-lain jo je. Tiok jam je awak manu ajo, kok di dapua je jo lalok lai, Pak. Lah, nasib, nasib pindah lo ka dapua. Ha, lah agak saminggu lai dapua lah hariang lo dapua. Ha, kecek bini, lah busuak lo dapua jo, kok di WC je jo lalok. Nasib, nasib. Ah, ko pambagian ah. Hati-hati, urang laki-laki, ancak tanyo nah salero limo kini lu. Ba, kiro-kiro kalau lah tuo nanti lai ka kokamehan. Biko inyo sakik nan padusi ko, awak bisa bini cek dah. Cik bani aciak deh, wah. Woi, tunggu, tunggu, mandoren cek. Iyo, iyo, mana itu, Bang? Tapi kalau urang padusi sakik laki, ndak buliah balaki. Tapi kalau kami sakik bini, buliah babini. Memang tu peraturan baa lai. Ndak cadiak ambo memang model tu. Urang laki-laki tu buliah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa, isnaini wa sulasi wa rubai," kalau lai bisa adil. Buliah ndak nah sakik bini wak ko jo buliah bini cek dia. Pi urang padusi ko kan jahek, inyo sorang je punyo neh. Weh, nin dua kalau ingin masuak sarugo, sananglah hati laki awak. Alah tuo awak, ojo. Ah, tu. Kini pansiun ajo ka lai manimo jo lai. Ah, kontrak umah awak di Pakanbaru 15 pintu ka lai manimo jo lai, jo lai. Anak lah tamaik sekolah Baiturrahmah, si Desi lah jadi bidan, si Buyuang, si Jaka lah jadi palisi. Kan ndak ado nah tugaih barek di jo, ndak. Kok baitu baa nyo jo. Di kampuang nan tu jo ado si Dewi namonyo jo, laki e maningga. Anak e sorang baru jo, kok nikah ajo jo inyo baa. Walah, dasar mangkami. Apa ni lah, lah? Awak apa lah? Apa dulu bang? Eh, ada dia cik apa juo? Jangan tanya. Kau boy, abang kau dari mana cik awak? Aciak ko baso elok, babaju, bari buek, awak buek. Ko dulu cek, cek, awak tak dasar ke bang, semua dulu cek, tak lah ke bang, tu je. Suat lagi, awak buek, tanya, buek, buek, bang, ko jadi, awak makai je dah. Ah, awak ni apa, ibu, ya? Iko, kalau ingin bahagia, model tu, sanang hati suami, model tu, caro, usulan kanyo, lu tantu lo kami ndak kambuah itu. Astagfirullah. Ado Bapak Ibu, walaupun bagarah-garah bana kaji, tapi iyo lah tu, ha. Hati-hati Bapak Ibu, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun buliah lah lewat ni sudah lewat. Lah, tambah dari Bapak Ibu. Kaji buat tigo, eh. Salasai ciek dulu dari Bapak Ibu. Lah, jadi, apihan doso tubuah, apo ubek ko, supayo pasiak ko abih. Nan dikecek pasiak tadi, tadi tau lai bakarajoan. Ah, ngengek bae, Ibu, Ibu, eh. Kalau ado suami awak nan indak sumbayang, barati laki wak tu pasiak namonyo. Murah manyuruah sumbayang tu nyo. Kalau ilmu awak maamalkan, pasti sumbayang, ndak ado indak ado. Tanyo lo, lai ado bakunci biliak awak? Tu baduo lai bakunci biliak. Ha, kuncian. Nyo kan patang kami ko, iyo jan ko masuak panganai ko. Pintu dikunci tu jo. Ni. Ba ko bakunci pintu. Ko pintu, ndak, ndak. Ajo ndak sumbayang, pintu ndak bisa dibuka. Batetele kau dapek den bilo kau tasapo. Ndak tasapo-sapo doh. Ko tadi mangaji jo ungku mah. Ungku Muhammad Arif. Wah, lu dek gayo. Ah, syuting-syuting elok awak. Pandai kan syuting, namo dia tu. Lai nampak. Lai mana masuak dalam ciek, masuak dalam duo. Lai duo masuak dalam. Ah, lai. Ah, murah manyuruah sumbayangnyo. Bukan pintu dikunci pintu tu. Ndak bisa jo masuak ajo. Saba sabalun Ajo sumbayang. Ah, minimal satiok patang Kamih ko sumbayang, eh. Ah, dakek pintu biliak, eh, caliak dek kau, tumbuahan nan sumbayang pado gua. Allahu Akbar. Di pintu tu nah sumbayang, eh. Ah, jadi murah manjunguang induak ko, laki-laki ko sumbayang, Ibu. Ko indak sanang lo lalok jo urang dak sumbayang, urang dak sumbayang bakalo, ih. Ah, kecek Mak Kengkeng tu labiah hino lo pado inyo, itu lalok samo inyo tu. Ngawak lalok samo inyo, minantu takah tu jo. Iko lah basembehan anak e dek minantu, lah bara anak minantu lah limo. Lun sakali alah jo minantu e tu madok iliak ma kaki berek sakali lah. Ka jamaik ndak pernah, wirid ndak amuah tibo, mauluik we ndak ancak, sumbayang di rumah ndak pernah. Oto e lai ancak, pitih e lai sambuah, pinyo ndak amuah sumbayang mangko. Tanyo minantu awak sakali jo. Bagindo. Ha, tu, Pak. Takana dek awak Bagindo salamo ko baumah siko, lun sakali jo sumbayang kapia Bagindo, Pak. Ancak lah tu dicari urang nan sumbayang lai. Paralu nan pacak ndak sumbayang tu jadi minantu awak tu. Jadi mungkungku urang ambo, eh. Eh, urang ko kini ko masalah dek, Bang, kalau cari minantu tu cari karajo. Ah, karajo, eh. Nyo palisi, ah, yo tu. Nyo tantara, ah, yo tu. Nyo manggaleh ameh, yo tu. Nyo tukang jaik, nyo balai bakandangan, ah, ancik lo. Nyo anak buah dek abang nyo. Ndak, ndak, kalau urang lai tu nai inyo mambuka, mako tukang jaik bagalah potongan 30 ciek sarawa pe ni. Pe sarawa tigo pe ji 90 sari dek nyo. Kadang jahitan ndak lo masuak doh, ndak buah urang, ndak usah deh. Ado usul ciek tu pakiah, pakiah ka ditimo anak ka sabuah dek tu nyo kecek. Deh, mande pakiah ko nan santiang deh. Maningga awak bisa jadi imam ko minantu. Ko indak, tibo di giliran pakiah ancik lo. Pakiah ado kan timo tantang karajo di Pertamina, ndak bisa pakiah. Sa pakiah timo lai. Ah, urang tu, acak urang tukang sapu pasa lai. Lai sumbayang, eh, ndak paralu dah lah. Ah, ingek tu sumbayang deh. Kalau minantu ndak sumbayang, anak e baa tu? Anak awak nan bini tu baa jadi tu? Nah, ini namo jadi urang pasiak. Jadi kalau laki ndak sumbayang, barati balaki jo urang pasiak. Kalau minantu ndak sumbayang, barati baminantu jo urang pasiak. Kalau anak ndak sumbayang, barati taanakan awak di urang pasiak. Mako hindarkan ini semua kaum muslimin. Kenapa? Urang pasiak, urang munapiak, urang siriak, urang zindiak, kaampek-ampek ko ndak ka babongka dalam narako salamo iduik sanang. Ko ndak pernah bahayo. Kok doso-doso lain, abih doso tu dipanggang masuak sarugo. Tapi kalau pasiak ndak, dalam narako je salamo-lamonyo, ndak ka, kalau iko bantuak urang pakandangan, ndak ka talok ge masuak narako tu dek awak. Ma talok masuak narako. Galak ai pulo. Masuak narako je talok galak. Talok dek masuak narako. Indak aje lah. Pado masuak. Eh? Mamak bodoh. Iyo, kalau mamak itu. Kalau dia masuk surga neraka, nah, masuk surga, tak boleh dia. Oh, oleh korban nyawa gue, bukan kotor. Ini eh, bodoh. Ah, ini sana oleh korban, sana masuk surga, ada kakak ini. Ah, iko Bapak Ibu, ambo mohon maaf ye, kalau dapek dek awak suami ndak sumbayang, minantu ndak sumbayang, anak ndak sumbayang, lah gagal kito Bapak Ibu. Minantu ndak sumbayang, suami ndak sumbayang, anak ndak sumbayang, kamanakan ndak sumbayang, mamak Itam, Mak Ajo, Mak Uniang, bampok karajonyo manggadaian kambia sakali saminggu. Nyo bakoa, cuki, makan, landeh, buang, iyu. Alah karajo, babi dimakan, eh, hiu dibuang, eh, alah urang, eh. Makan babi cek nan, ayo. Ah, buang iyu. Iyu dibuang, eh, tuka ajo babi lah. Tungkah darah, eh. Urang bakoa ko kecek Datuak Parpatiah nan Sapatang, beko, eh. Ambo ngaji patang ko di Baso tu, sobok Datuak tu. Urang bakoa ko santiang, arih jo bijaksano, nyo ndak mangecek-ngecek, eh. Nyo aniang. Ah, lah ngarati aja dah. Ah. Suduik aja nih. Lah jam 2 hari tu, Bapak Ibu, aduh, dah makuak surang alah tu. Tu lo kasantiang urang bakoa, lah jam 2. Nyala tu, eh, tu. Bagi karate sabananyo taratik. Ndak ado ngecek-ngecek doh. Cuki mati. Koi bang, yo, anu, tapi mangarati sangaik, Tuhan karatu jalan aja. Ndak takana doh bapak ibu anak, bini lai ujan-ujan ko, urang padusi ko panyungai sangaik. Kalau ujan ko panyungai lai ko. Alah jam 1 di lapau lai, bini ndak ka sungai lai, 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 anak manangih ko. Ijan manangih juo kalera. Apak ang tu alah jam 1 tu, yo pulang liak apak ndak ka sungai. Anu, anu, dalam puyang ni ko. Dalam puyang ko. Ah, itu lah, itu lah. Kasudahannyo bapak ibu lah jam 2 tibo rumah. Lah jam 2 tibo rumah, buka pintu, piak ndak ado babuka, bakunci doh, buka lah. Ah, ditungokan kiro, tasilanca tibo rumah. Ai, iyo ko sasera, nampak dek juo ari ujan. Manga aia ujan ka tema. Tubun ka sungai baru deh. Kiro e paja ko main teh-teh sungai aja tadi ko kan, Pak. Ah, caliak Bapak Ibu yang ambo hormati, anak nan lalu, anak lawang ajo. Ko ma abak bantuak e lah pulang, lai manang tadi ko. Inyo bampok cek kok lai manang, lai manang. Lai manang udah, manang ka cek kau, kalah nampak aku cuba tore nasi ya. Abang mi awak lah leh. Alah. Abang mi. Oh, lalu aku den laluan paja ko. Shh, shh, anok cek den. Alun joni, alun joni, den lampuinang so tabek tu ah. Alah, ilaha illallah. Tu bantuak e apak e. Baru bawai paja baru. Alah, ka lampuinang so tabek. Apo nak buat baik kini, den tekan tu ah. Shh, shh, shh. Ah, tu bantuak e apak, mangapo e. Anok lah, anok lah, anok. Jua ka dibaleh ka bapak ibu, aia susu ibu no, deh, mah. Ndak jua ka dibaleh sampai kini ka dunsanak. Lah, jadi bapak ibu yo, jan ilang ribu jo ratuih, dek lah bapo, dek bagaul, apo nak baraga, lah bakoa, bakoa, lah jadi awak kantu, lah jan sabaleh, jan sabulan pulang lai. Kadang kalau ndak singgah-singgah lo di lapau di Pakandang ko, Pak, digegar lah Bagindo Taruih di urang. Sia tu? Ah, Bagindo Taruih mah. Bali okok je Pasar Piaman tu, je satim. Namuah bali okok di lapau siko tu, baranti namuah tu taruih-taruih, dapek gala Bagindo Taruih. Minantu sia tu, tu Bagindo je sudin mah, sia tu Bagindo Taruih. Taruih-taruih tu je namuah singgah siko tu. Ado singgah tu, main juo lah agak sangenek. Pi ko buliah main ko buliah. Nah, indak buliah manga bataruah. Kalau main je ko ndak bataruah, bah, lai badoso, lai senek doso. Manjo dah cari tapi lah, indak cari ko. Kalau main tarenen namo e, main tarenen ko ndak bataruah dah, Pak. Pak, emak lai pernah main tarenen dulu? Lai indak. Urang dikicui dah dulu. Ah, ndak bataruah ko doso, sangenek doso mubazir. Innal mubazirina min ikhwani syaitan. Karajo mubazir tu karajo setan, doso senek. Kalau bataruah, dosonyo teh taruah ampek. Sia nan kalah mambayia. Di siko badoso lah, jaleh paja lah kalah, suruah lo mambayia. Kan ndak ado perasaan awak sangenek alah. Ah, jua lah bayianyo kalah. Ah, caroe baa supayo ndak badoso bataruah ko? Caroe mudah e. Awak main, awak main barampek. Tibo ciek, ciek so tribur. Ciek ndak sato main doh. Ah, dia lah mambayia teh talua tu. Ah, ciek tukang bayia. Kok ndak sato ciek? Main, sato ciek apo kawan bae lah. Padahal kan kadang ciek. Tapi sare sabalun sudah buek rusia nan ka mambayia. Pi kok nan kalah mambayia, haram teh talua ampek-ampek. Pi kok sabalun main, ado ambo bayia, ambo bayia ciek, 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 mak ciek, mak ambo ciek, awak manang duo mak. Ha. Main koa ko batujuan supayo manang harus pandai mangicuah. Kalau ndak mangicuah, ndak ka manang-manang e. Namonyo main. Kalau main ko ndak pandai mangicuah, tu diandoan, diandoan karatu tu dulu. Alah, pandai lah awak mau main namonyo mah. Ah, buek dulu sia nan ka mambayia. Lah tantu ka mambayia ko. Ah, baru main lai. Alah, teh talua ampek-ampek. Tapi kalau nan mambayia nan kalah, haram teh talua ampek-ampek, saudara. Lah, ini tentang apa? Tentang pasiak. Abihan doso pasiak sabalun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saicik, nan kaduo, doso hati. Doso hati ko, Mindapan mu nan datena, baya bawapiak muna. Dek kecek munapiak ko, iyo dimuncuang indak. Diadoan Suat Tribur, nyo miliah Suat Tribur. Diadoan si Peri, nyo miliah si Peri. Diadoan si Refrizal, nyo miliah Refrizal. Tu kan munapiak namo itu. Nyo munapiak namo itu. Ndak benar, dimuncuang aja. Kocek awak, bini ciek lo, dah dok ciek. Ah, namo itu? Tumo. Tumo ko baubah warna. Jadi kalau orang munafik ini, Bapak Ibu, munculnya saurang manih. Yo bana kek awak nak kan? Oh, yo bana nak kan gilek nak gini. Yo bana sanang ati nak aneh yo. Bawa nak, nak kan, nak kan, nak, nak. Yo, ditunjang lo cak gereja tu. Ado kanakan je dia, Bang. Di balakang awak ni ado jo musuah anjing awak ni, bacoek aja ni dalam awak baca. Di muko awak masuak iyo, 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 ayo kamanakan ambo, adiak ambo, sanak ambo, warih ambo, di muko awak. Di balakang Bapak Ibu manuhuak kawan sairiang mangguntiang dalam lipatan. Kapindiang di baliak dindiang, kapasan di baliak papan, kapindiang dari baliak dindiang. Mangguntiang dalam lipatan, manuhuak kawan sairiang, marasai awak lah kawek. Hati-hati kecek Rasulullah dengan orang munafik. Orang munafik lebih berbahaya daripada orang kafir. Orang kafir jelas inyo kafir, tak beda kayak kita jawab. Kalau orang munafik, apa indak? Nyo musang tapi bulu ayam. Bantuak, bantuak kawan, tapi awak di balakang dicucuak. Hati-hati dunsanak. Doso munafik ndak babongka dalam narako. Cirinyo tigo. Nan partamo sakali, urang munafik ini, Bapak Ibu yang menghormati, bajanji mungkia. Taha je lah, saran tu lah, ndak ado tapek janji, kok bajanji bayia utang tu, gabaa taruih je. Ma pitih awak ndak dibayia, gabaa ka tibo. Tibo gabaa, ma nyo lah gabaa. Pakak kau, gabaa ka tibo, cek deh. Ha, bilo gabaa ka tibo, ko abih tadi. Ha, ko berarti urang baru. Picayo jo kianai, bajanji bohong, mangecek, mangecek, mungkin. Hati-hati urang munafik. Nan katigo, doso nyawa. Simbawasi raya bawariak si. Nan dikecek siriak ko pongko, ado lo nan bakuaso lain dek Allah. Bau sakik je bau je. Ha, nyo dikajuan urang sakali. Kanai dek urang. Dek ajo kanai. Kalau dapek, ambo patang kano ka Pakandang tu dah basobok jo anu kanai. Baa kanai mandanyuik di ujuang kaki, mambaleh ka kapalo, mandateh di bawah pusek. Di bawah pusek mandateh apo? Apo nan mandateh di bawah pusek? Bahayo kanai awak ni. Minta ubek. Ai minta ubek. Dek dukun ko iyo lo nyo ana bi azmi bi aku manuruik sambo sangko awak dek sangko awak dikanai urang tu ka dukun bi ubek. Pailah ka rumah sakik dek parasetamol turun paneh tu mah. Ko ndak be rumah sakik, layang limo kapeh. Dalam aia di layang tu balenong eh. Ti, wah. Parah. Baa nyo jo, iyo ditolong urang dah. Cubo dicek lai. Urang ma jo, ndak jauah dah lenggang di katiak dah. Lenggang mah ka jauah di katiak. Tantu awak badunsanak ka dek semua tu deh, no. Sia kiro-kiro jo, ndak jauah dah, ma jo. Sia namo, namo dah sabuik dah. Cuma ciri-ciri dah sabuik. Ah, ciri-ciri, kuniang-kuniang tinggi urang dah. Takana sajo kuniang-kuniang tinggi tu minantu urang rumah eh. Apo lah ka degak pulang. Bagindo, ha, kaba ma? Takana dek awak, baa kok awak nan bagindo karajoan. Tu manggapo? Oh, minantu eh. Karano amak dek kajo lah tuo runjuak elok je. Anjak bini dek kajo lai. Alah, bacakak, mintuo jo minantu gara-gara siriak, gara-gara takaso urang lain manyakian. Ndak ado nan bisa berbuat di atas dunia ini kecuali perbuatan la ilaha. Sakik jo sanang, hino jo mulia, babaua jo bajalai, iduik jo mati, karajo awak tu karajo Tuhan. Oi, karajo awak tu karajo Tuhan. Kalau karajo Allah, ndak ado ka disasa. Kecek Inyiak Kiambang, indak buliah sudah padi, sudah bilah nan buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah tagana ati, karano Allah nan balaku, alah takadia saja daun. Lah, tigo. Terakhir, doso sir. rasio diri. Ado surang ko zindiak. Nan dikecek zindiak ko kajie talampau, inyo bana nan Tuhan tangah sore. Nyo namuah ciri-ciri urang zindiak lah, namuah mayang lah, namuah puaso lah, namuah sadakah, zakek, haji lah, bagus. Samuanyo lah jadi sai Tuhan. Ko nan sai Allah kecek. Tu ndak ado kaji di ajan uji awak tu. Cuma kaji tu dek malampau atau dek ndak paham, anyo bana dikecek dek Tuhan. Tu zindiak bae. Para urang mangaji tasawuf, mungkin lah diingek dek guru-guru awak siko mah. Baiak tarikaik Sabandi, baiak tarikaik Satari, la ilaha illa anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Ndak ado nan dicari, ndak ado nan dimukasuik, kecuali reda la ilaha illallah. Itulah sampai ampek doso nan ka diagiahan sabalun innalillahi wa inna ilaihi. Nan tarakhir kaji awak tadi, wa ala rabbihim dan bertawakal. Bertawakal ko manyarahkan hasil usaho. Awak ingin Bapak Ibu anak jadi dokter, ya, sarahanlah ka Baiturrahmah. Hasilnyo kok jadi dokter, kok indak, atu nan tawakal. Awak ingin bisuak ko jadi bupati, tongko, bausaholah. Congko kakak mamak umah ambo seperti Aciak ingin jadi bupati, bausaholah awak. Mendaftarlah, carilah pasangan yang baik, dekatilah masyarakat dengan baik, tepatilah janji dengan baik. Kok jadi jo indak jadi, itu namonyo tawakal, sarahlah ka Tuhan lai. Awak lah bausaho. Awak ingin dapek padi, babueklah. Awak ingin dapek padi, pi ndak babuek, jadi sato lo manyabik lai. Ado lo paja babuek, sato manyabik lah, salah. Mang nyabik padi siang, tapi nantu den sabik je lah. Dikabek je, Bang. Sabik kabek je. Bausaholah Bapak Ibu, bertawakallah kepada Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kalau awak lah bertawakal, awak lah bausaho, padi lah dipupuak, buruang lah digaro, lah diracun, lah disemprot, lah disiangin, bara dapek padi, itulah nan hasil nan ditantukan oleh la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Mudah-mudahan barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal. Panjang sasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan benang dari Padang Panjang, ka tida jalan ka Muaro. Sadiang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadiang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuangkan ayat dunsanak ambo, tasingguang ka turun mandeh-mandeh untuak kanduang bapak ibu, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalun maminta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito